zdradzę szczegóły twojego programu, Marcin. Pod koniec będzie piosenka Śpiewaj Panu, więc wszyscy, zapraszamy wtedy wszystkich pod scenę, żeby wszyscy mogli zaśpiewać Panu. Zapraszamy ciebie, Marcin. Amerykanin! Dobry. Witam. Cieszę się, jest dla mnie wielkim zaszczytem otworzyć trzecią edycję tego wielkiego festiwalu. Jest prawdą, ja grałem na wszystkich trzech edycjach już, więc jest to dla mnie wielki zaszczyt, że Grzechu mnie zaprosił. Wiele się zmieniło przez ten rok, nie wiem czy wiecie. I na festiwalu. Dzisiaj, z tego co wiem, będzie mięso później. Przy okazji ogniska, to prawda, będzie mięso? Powiem, ja mam pewną piosenkę, którą chcę zagrać. Nie wiem, czy wiecie, czasy są trudne. Jest wojna tak naprawdę kulturowa obecnie. Dla mężczyzn, którzy jedzą mięso, palą papierosy i w ogóle się zachowują bardziej, że się wyrażę, męsko, jest bardzo trudno, nie wiem, czy wiecie o tym, bo teraz promowane są. Nawet aktorzy nie mogą molestować dziewcząt w pracy. Nie wiem, czy wstrzelicie to. Tak źle już jest. I o tym mam taką małą piosenkę. Piosenka się nazywa Jem mięso często. I opowiada o tym, jest piosenką pewnym rodzaju hymnem. Dla mężczyzn, którzy chcą mnie coś śpiewać, kiedy jedzą mięso i kiedy robią inne męskie rzeczy. Dla kogoś takiego jak ja, który czasem lubi spać, czasem lubi chlać. Browara na murku nie zrobisz, papierosa w pociągu też. Są z nas robić francuskie pieski. Tak już jest. Możemy siedzieć i wspominać dawne dni, kiedy razem golonkę z kaszanką ciskaliśmy. Ale jest jedna granica, której nigdy nie przekroczy. Gdy każą mi dziś jeść kuraka czerwonego kotlet. I może to staromodne, może w stolicy to nie jest cool, ale tak jak mój dziad i ojciec, z dumą mówię tu, że mięso ja jem często. Wołowinę, cielęcinę, daj mi jodki, jeszcze żyję mięso ja jem często. Wołowinę, cielęcinę, daj mi ją jako dziewczyno. Dziewczynę z buzi jak anioł, powiedziała mi, że jest weganką w drugim zdaniu. No przyjaciele moi, nie mogłabym zrobić krzywdy im. Mówię, że mała jak ich nie będziesz jadła, to nikt nie będzie hodował ich. Gdzie świnia, która nigdy nie zrobi mu, jest kogut, który nigdy nie zapieje kukuryku. Gdzie świnia, która nigdy nie będzie krumkać miło, jakich jest, jeszcze ich nie będzie. Miła dziewczyno, ty w końcu się nachyliłem, by jej buziaka dać. Ona mówi, och, jestem taka spędzona, muszę po 16 godzin spać.
dobrze, jest dobrze. Nie, to bez sensu. No nie, no ja skwinta nie lubię. Ale coś większego niż WSK. Rodzinka pijacka, nie? Mąż do żony mówi, Socha, walnij skwinta. Ona mi przecież wie, że nie pije skwinta. I za to cię kocham.